तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन का मसला कश्मीर पर पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रखने का आदा आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के लिए मिलकर कोशिशें जारी रखने का ऐलान किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुअज़्ज़ज़ मेहमान से इज़हार तशक्कुर। उन्होंने कहा कि दहशत गर्द मज़मूम मकासद के लिए अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल कर रहे हैं। अफ़गान हुकूमत अमन दुश्मनों को रोके। Değerli basın mensupları, Türkiye ve Pakistan arasındaki müstesna ilişkilerin bir diğer göstergesi de en zor zamanlardaki dayanışmamızdır. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için sabırla mücadele edeceğiz. Türkiye olarak Keşmir sorununun diyalog yoluyla Birleşmiş Milletler kararları temelinde ve Keşmirli kardeşlerimizin beklentileri gözetilerek çözülmesine olan desteğimiz bakidir. Devletimiz ve milletimiz dün olduğu gibi bugün de Keşmirli kardeşlerimizle dayanışma içindedir. And we expect that Afghanistan will cooperate in fighting terrorism and not spreading terrorism. Similarly, Pakistan fully supports the cause of Northern Cyprus and fully stands by Turkey on this cause in an unwavering fashion. सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।